Let me start by saying that the 6.8 billion bridging foundation issue, that issue is going to work, that issue is going to be implemented. Let me also mention that people just got the 6.8 billion news at that time. But I can assure you that before that time, there were lots of negotiations, lots of interactions, lots of meetings that led to the signing of that agreement. So that is going to happen. And very shortly, we'll be making a statement, certainly, to update people on where we are. There are meetings going on. You must know that 6.8 billion is not small money. It's a lot of money. So there are so many other things that have to be stitched up. And then we start rolling. We start rolling with the projects that are in the compendium from Bridging Foundation. Now, just a reminder to Malawians, where will this money be allocated to in terms of development projects in the country? There are several projects. Some of them are universities. Universities like Mombera will benefit from it. There is a whole medical city that will be established in the Chileka area, and several other projects. Many projects that are in there. This will be the resource that will be used to establish and develop those. You are saying that currently government is still holding talks with this organization. How sure should Malawians be in terms of benefiting from this agreement? We already did the talks. What we are now doing is to stitch up so that we start rolling. Talks were done. Now we're just stitching up a few things so that we start rolling. We are not talking. But let me also say that the time when this was announced, there was a lot of doubt, and the people didn't believe this. We understand that. And in fact, Malawians were justified not to believe this, and we didn't blame them or fault them, because for a long time, there have been things that have been said to Malawians that didn't implement and that didn't make sense and that didn't start. You know very well that in this country, in the same country, same people, the people of this country were promised Singapore, that in this country there will be a Singapore. This country will tend to become Singapore. They waited for many years. Certainly you and me know that this is not Singapore. When you look at the districts of Chiradzulu, when you go to Dowa, when you go to Chisi, when you go to Chitipa, when you go to Lilongwe, when you go to Cholo, they don't look like districts in Singapore. So when such a figure, a huge figure has been mentioned, that certain things are going to change in the medical field, in the agricultural field, in the energy sector, in the education sector, I think Malawians were justified to ask very aggressive questions, to ask more details. So we didn't fault them, as I said, but we want them to believe this. We want them to trust us. This is going to work, and we will be giving updates at every time of how we are rolling. Choyambirira ndatsimikizira Malawi kuti maproject amene anali mu compendium manager atheka ndipo achitika. Komanso ndatsimikizire kuti zonse zokonzekera kuti zimene zizi ziyambe kugwira ntchito zikupitano kumapeto, chifukwa zimayamba ndi kukambirana, kenako kusayinirana migwirizano, mukasayinirana makhaso zina zonena kuti zichitike kuti ndalama ziye ziyambe kutengedwa. Ndiye zonse zikakonzeka mmene tikuyamba tidzakhala tikuwawuzanso anthu. Ndipezereponso mwayi wonena kuti nthawi imene tinalengeza za mgwirizano umenewu, Amalawi ambiri anali ndi chikayiko chachikulu kwambiri ndipo sanakhulupirira zimenezo. Ife ngati boma timamvetsa zimenezo. Ife ngati boma sitinadandaule nazo zimenezo, ndipo Amalawi pomafunsa ndi chikayiko zinalinso zosadabwitsa, chifukwa kuti ndi dziko lake lomwe lino, anthu ake omwewa amene nthawi inanso anawuzidwa kuti dziko muno mudzakhala Singapore, ndipo Singapore ikhala dziko lino ndipo dziko lino lisintha. Koma ndikukhulupirira kuti mukaona maboma ngati kaya ku Chiradzulu, kaya ku Dowa, ku Chisi, kaya ku Thyolo, ku Mulanje, kandi ku Kasungu, ku Mzuzu, ku Chitipa, kandi kuti Nkhata Bay samaoneka ngati ma district amene ali ku Singapore. Dziko linolo lidakali pamene linali. Ndiye nthawi zina pakakhala mwayi wonena kuti zinthu zina zisintha, Amalawi kumafuna kumadziwitsitsa bwinobwino kuti kodi zimenezi ndi zenizeni. Koma chinanso chimene ndinganene chonena kuti amene wa Bridging Foundation akhalanso akuthandiza maiko ena, komanso ndalamazi ndizoti abwera nazo kuno, apanga ma project amene wawa and zioneka ndi maso. Fa project singatheke kuti munganene kuti aya project ikuchitika pamene sikuoneka. Idzaoneka ndithu kuti zinthu zija zayamba kuyenda, apa pakuchitika chakuti, university ya Mombera, tikupitanso ku Kesi, zikuoneka kuti zikuyenda. Komanso tikupanga chipatala chachikulu mbali ya ku Blantyre, kumene koko kukhala ndithu kamzinda kamene mbali ya kuchileka uko ndi malo ena amene tiyike zitukuko ma sectors osiyanasiyana, ngati ma sectors a energy, ma sectors a ulimi ndi zina zotero. Nde ndi zinthu zoti zidzaoneka ndi maso, koma anthu akhale ndi chikhulupiriro. Nthawi zina timadziwa munthu umaona background, tachokera kuti, tili pati, ndiye mafunso amachokera pamenepo. Koma apapa anthu asadandaule, zimene zizi zitheka ndithu. Mwafotokoza kuti kumambiriroko zimenezi zitangosayinidwa kumene, anthu ambiri anali ndi chikayiko, ndipo mwatsimikizira kuti chikayiko imenechi chisakhalepo ndipo zinthu zimenezi ndi zotheka. Amalawi ayembekezere kotalika motani kuti ndalama zimenezi ziyambe kuonekano m'Malawi muno, kuti ndalama zija zinafika ndipo ma projects ake amene akuchitika ndi amenewa? Tikuwuzani nthawi yoyambira ikafika, tikuwuzani ndithu. I think even though government has reacted in that way, it hasn't given us enough proof that that loan facility is genuine and is going to work here in Malawi. From government's response, I think they are simply buying time to accommodate the doubt that people have. But soon after the signing of that loan, everything could tell that government had been scammed. And as Malawians, I would simply ask them not to expect anything tangible from that agreement. Yankho limene lachoka kuboma silikupereka umboni okwanira kunena kuti mgwirizano umene uja unalidi weniweni ndipo upindulira dziko lino. Tonse tikukumbukira kuti mgwirizano umene uja utangochitika, panapezeka zambiri zimene zinapereka chikayiko kunena kuti kodi anthu opereka ngongolewa ndi oonadi kapena angakwanise kuchita zimenezi? Ndiye kuchokera pa maumboni amene anaperekedwawo ndi yankho limene boma lapereka, tikungoona ngati angofuna kuti angogula nthawi kuti azinena kuti tikukambiranabe. Koma pa chilungamo chake, ndikuona ngati kuti ngati dziko la Malawi tinayendedwa pansi, ndipo ngati nzika tisayembekezere kuti zina zake zazikulu zichitika pa mgwirizano umene uja.